Bonjour, je vais vous présenter un petit appareil qui s'appelle un transducteur sonore que j'ai dans mes mains. Cet appareil, par vibration, transforme les surfaces en haut-parleurs avec une très bonne qualité de son. Des surfaces telles que le bois, le verre, le placoplâtre, les matériaux composites, et cela marche très bien sur le carbone. Bon, on va essayer. Donc là, il y a le son très faible. On va essayer, tiens, on va essayer là. Pas mal. Alors, on va essayer là. Donc ici, on a vu un endroit qui est pas mal. C'est le même endroit à l'intérieur. Pas mal. Parce que du coup, ça peut nous servir pour la musique, mais aussi à bord du bateau. Ça peut nous servir aussi pour la VHF. C'est le talkie-walkie des bateaux. C'est-à-dire qu'on parle avec ça. Et du coup, pour bien entendre, quand on est au large, qu'il y a des cargos, avec ça, ça peut être vraiment efficace. Et puis, quand on est tout seul et qu'on a envie de se booster, hop! Et à terre, il y a de très nombreuses applications pour ce produit. On peut imaginer le mettre sur une vitrine de magasin. On va sonoriser l'intérieur du magasin, mais également l'extérieur du magasin. Il y a vraiment de très nombreuses applications. Et la qualité de ce produit, c'est qu'il produit un son volumique qui va occuper tout le volume de la pièce, contrairement aux enceintes qui poussent de l'air devant elles.